orangtah keluar lantaran lapar loba di luarat keluarlah di gunung keluarlah tileweng neangan aya aya anak kok anak kotok tewak aya anakmbe ayangnyanak ditewak aya anak kebau anak kebau ditewak ayah anak je lebak anak di lebak tungtung ayadha nyanaku kuliaran beeta orang naga me orang menjadi teken orang nagama tepatwara-urang dima orianca bangon betewakon betewak pan betek ta Nafsu orang ya nafsu orang ya Nafsu orang Lamun nafsu orang lapar Nyana keluar Bentuk dah kos aja pendek gitu right. right. Bentuk nah itu nafsu Orai ya, Orai Ngan gak bentuk kosnya nyana Orai kisah ruak Iya orai saja Iya tuh orai

Kau orang, orang itu keluar lantaran di dia ayah jauh. Jadi orang yang jauh. Tadi iya tak orang yang sebanyak dua jauh. Iya, mau kita itu di imah kulakene, di imah kulakene Nyatuan senyatuan orang terus terus baik mun tadi singkir kan hei hei Hati terus baik datang ya ke hari orang ya Allah tuh Yana menganggap normal, reko, segitu, kan? nah, ya nama nganggap normal deh kos gitu kan tapi ya orang nahon anu bika hayang ku orai direncanakan bahkan orai masa kadar hewanan tapi nafsu orang mah nellesapeda hayang mulai dipikir diusahakan nele motor hayang dipikir diusahakan nele mobil hayang dipikir diusahakan bahkan nele jabatan hayang pikir diusahakan bahkan kemuliaan jeng kagungan pikir diusahakan nele uang karawang gede susun hayang deh Ya Allah. Surat, nah. Orai mah orai sakadar dadaharin hewan, tapi kan bentuk kos kilma. Ya, ya mah lebih ti orai. Ya <tuk gilma> <tuk gilma> masya Allah karim. Nabi Nubahaya teh nafsu urang anu digambarkan seperti orang dimana-mana I nafsu urangmikayam kemudian urang mikir nafsu teh sanggesta mikir nggak usahakan terjadilah di jero ht orangrang kayak diperinintah kukah hayang kurangrang terteralah di hati orang gambaran dipakaikah hayangku urang orangrang hayang motor nyangre di dijero H motor urang sanajan sanajan orang salat muka bayang lain Allah sekupi nafsu orangranghaang <laughs> apasa sanajan orang Allahuakbarbar Allahu salat tetap apaan saya aya bayaya di hati bahkan orang hayang kawin di ijin ngorah duit ayah kurang natu gagah mulaihe Allah wir wir danlain wiri dan sholawat Wiridanana nu no kadenge ku kula bangsa orai kos ya goniu ya goniu ya goniu agni ni agni ni agni ni ya goniu agni ni ya goniu agni ni bi halalika ya goniu ya goniu ya goniu ya goniu ya goni, ya goni, ya goni. eta angin wiridan teh angin wiridan kan ka dieu tah bangsa ku bangsa oray deui solawat, pajar, pajar wiridan. nama bagus-bagus sama bagus tetapwi dannya sholawat naiyah sholawat munjiat doa-doatikangjeng nabi ternyata hoga dan Kambe naku malaikat mah ketika ayau bacaan-bacaan anu lain lilla yes. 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 kurang Sumatera Haput bukti kuku ente ambulan hulu <tik> <Maka, tik> kuat begituat desakandesakan qolbu hati orang anu pinuhku nah, ka hayang sebenbau Nemantak malaikat anu murni anu suci te ayak berbau duniawi. Oh wahnya nama lain awewe lain lalaki te dahar nginum tesare sare persih ngambe potongan oray koski hape cak orang yang te betah cak malaikat te orang yang mulain tugas mah, ngan tugas mah ngan di sisi gigi kalau <mulamalakan Pop Shawn Dunit> <SURUCheek> malaikat pa malaikat ulahning malaikat para Aulia Allah anugis bisa mutuskan kesenangan dunia bakal ka ambbel jelemah nafsu nafsu hang itu Bau, jeng saja bahasa jaban gitulah para jabaah kaum muslimin Wal muslimat rahimakumullah Hai maka ketika urang-haangnyaho nafsu urang hayangnyahoye hayang nafsu urang si datang ke mana leleikan leleikan hayangnyaho nafsu nafsu kan ngomong emang nafsu itu ngomong-ngomong contoh Ngket tanggal sembilan orang puasa tasua. Tanggal sepuluh ngarana puasa asuro. Tanggal sembilan dia muharam poe naon. Sih lu bener atuh ngomongi? Lu, lu bener ya salah nte, hah? Lu bener salah sih. <laughs> CNN, telok itu mau itu karena digetak sakit itu ke CNN. Penan, benar. Aku gak ada buah, ayo mati <matelah> lempeng pengkabe. Udah, <laughs> <laughs> <gadak>. tanggal hijina pakai kemis, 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 Jumat, Sabtu. Nah, jadi tanggal 9 Tasuma puasa tanggal 10 Asyuro Muharram. Iya mah lain cerita kenalan nulis biasa puasa mana secara hokap begitu. Tadi bejaan ya tilok puasa <tik> <Dikamana>. <tik> Ta, iya. Bagaimana? Kira. Tak iya Bagi hanya nafsu iya puasa orang pejumat. mulai kurangti jam 7 masih biasa jam 8 biasa jam 9 jam hudang serrek menu saet ataunutTS mulai jam 1100 ngomong kan nafsu nafsu udah ngomong bos lapar bosbe kau bos <laughs> le di meja ayaah kopi kapal api Bos kopi kapal api bos Waduh c -c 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 -c. digulaan konttra-konten konkonkon mantap bos nafsu ura, ngomong nafsu daar nafsu minum ngomong ngomongs gitu karena diri udah dalam dong di dalam nggak usah takut takut aduh ada kan ada cucu malu sama cucu kunci <laughs> oh cek Bendi. iya juga ya iyalah kan jadi kakek kakek harus pinter dong jangan sampai kelihatan anak kelihatan cucu udah kita kok kita aja kan enak itu jengkol masih ada wih sambal masih ada udah ntar ngerokoknya di kamar aja udah beres baru keluar lagi kan nggak tahu orang udah mantep dah boleh juga ya nah, iyalah iya ya ya oke dah oke okay. bawain bawain masukin ke kantong tuh kantong terus bawa ke kamar masukin kantong eh, suka trek nah. ini mantep nih baru kerjaan bagus yang begini ini makatah takut nafsuju ta. harta bisikan nafsu terhadap lapar bisikan nafsu terhadap dahaaga bisikan nafsu terhadap makanan-makanan ketika orang puasa bicaranya nah I ngebukti ke nafsu ngomongnya na kau orang ku oranglahmunt ditahan et nafsu orang terjadilah dahahar orang el takut nafsu Tapi lamun nyana bebe jaka orang Bos Lapar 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 Tasua, goblok Sia kuai Awas siak kuai Pejit sia Jangan gitu dong bos Tasua. Tar Jam 6 Waduh nggak kuat bos Nggak kuat nggak kuat gua kubur lu <laughs> Itu bahasa bagus Gak sampai jam 12 bos nah, nyaiksa awak na naonan puasa kansa kadardar sunnah hajukan awak mahilammun haju lapar haju kering kan bisa salat tadi tun bisa maca kurang puasa mallah sepira puasa tapi tadi itulah kurang keringnya bahaya pulah nggak jadikan ganjaran tidak nah, masalah anuletik paling buka tapi seger kan orang gak ditunya di bederogenya ya okay, yeah, yeah. nah sehat dah hebat itu <laughs> Nafsu <laughs> dah sehat nah. Haji pendik kan daya tahan tubuh kan lain nungora onam nungora emangnya nama tuh kuat duk puasa sama para poe ge hizib segala ge Ayi mang haji macak nafsu teh, ngus kolot lah atau nge puasa tasua puasa asuro nge bahula Ngis baik ayo nama mendingan ge Puasa sederhana baik Tapi kan kadituna gagah bisa dagang Bisa ayo sehat Bahkan bisa ibadah nulain Lah maning buka baik Ngis baik jam hiji jam hiji jam dua Itu ge jam jam dua ngis bukan ganjaran Iya kadituna Ngis cukup sakit tuh ge bagi orang-orang tua mah Cek pede bener oke okay, nya Cek iya nah, ya Ya lah jam dua buka Eleh takun nafsu ta. Eleh takun nafsu

Hirung, kadale, irung iste kadele, irung kan itu lamun hirup normal mata, irung kadele. kamari ini aja pendek, udah irung kemana, sakit nih? Itu iya, iya, gambaran nafsu. Ketika orang lapar, ketika orang lapar, nafsu orang ngomong, hei bos lapar, bos lapar. daha eteta terus bay unggal po galeta eh, per jammna per menit nah urang terus B diganderungikuhar kurang jam 12 sayang dahar inget jammhiji hayang dahar inget bekir salat geh salat hayang dahar Sebabkah hayang Sebab nafsuma terus baik karakterpo eh, karak puasa sappoe nafsu canreda dulu puasa dua poeda ke puasa geap 10 poe kakara hayang dahar inget ka dahar hayang minum inget kang minum Na gambaran nafsu kuari urang hayang baju hayang bajuwe kaci kupa woi rongres bagus sama tirongres Masya Allah, renda anak mantep amat sih renda iya. ya Allah Ya Allah, ini iya mah ya kemekah-mekahan ini iya mah bagus. Asa-asa di pasar seng, ya bagus. Oh, pasar seng, di zam-zam tower. Oh, di Hilton. Tanya. Sebera duit sih, ya. Harga anak, ditanya. Oh, ini iya 500 real. 500 real itu 2 juta. Dua juta tanya dicikup bisa jutalah dicikupomolayan dua juta lah se juta langsung lantaran encan kabelli nafsu encan cager datang aya buka duit saya juta kunyag be baju hideng, bagus rendah na bagus salathor hela <Sess> <tien> baju Allah baju hid aya baju hid datang ke asar baju hidng aya baik datang ke magrib baju hidung aya baik datang ke peting baju hidung aya baik nahfita dahar ikker cerita pakaian ceita kendaraan Nailah Nuku Kajing nabi diceritakan mutu koblaan tamtu paahan takahaang meme orang pa eh asli satung-tung kurang bisa mayhan etak u mual aya keenahan berhadapan Jing Allah kehalanganlah ku eta